Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq noeqshaq noeqzanq dzaeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq mrmyawq par-eu garkawv mae. Miqyaer aqdui-euq maqmuiq-eu jeq yur-awr, Yeqsur-anr yurdav-awr, Yeqsur-euq yawmuiq jeq aqdui-anr parnaeq laf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 21, Yeqsur Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, Yeqsur Kali lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr jeq aqdui yanya ni, Miqyaer nae aqdui-euq maqmuiq-eu jeq Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui-euq iqbax pidzae-eu gharduq, aqyawf zir khawr-eu aqyawf ghawrmawr damq-awr shirdan lawrdan naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur muiq-eu lof-aer aqdui muiq, Yeqsur daef-eu lof-aer aqdui khawf daef-eu jeq yanya ni, aqdui iqbax baqdanae shir-euq, aqdui-euq saflar iqbax baqdanae narluf gawrluf-eu, aqdui-euq saflar daeflar nyani, muiqlar nyani, Miqyaer Yeqsur-euq daefluf-eu saflar paw jawrshar dovluf-eu Yeqsur-euq saflar lof-aer pyeuflar nyani Miqyaer nae parnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, Yeqsur khar pyeuf-eu lof-aer aqdui tsawrhaqzaq pyeuf nyani yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer naeq-aer aqjeq jeq parnya ta laer aernar, tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui irsaq saq-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq smrmuiq muiq-eu jeq yur-awr aqdui-anr parnaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-euq shafdawr-eu jeq yur-awr, Yeqsur khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer yur-awr aqdui-anr bifnaeq parnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-euq jeq yur-awr, Yeqsur khoertav yurdav-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu lof-aer, aqdui-anr Miqyaer aqyawf-euq nymrjir-anr khageuf anrnaeq laf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui-anr yaqkhaer yaq-eu jeq Miqyaer yur-awr, Yeqsur khoertav yurdav-awr, Yeqsur-anr keuv-eu guiqlanq aqdui-anr parnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Miqyaer aqdui-euq myawq hawr-eu Miqyaer-euq myawq parnaeq laf-eu aqjox-aer ghaenya. Aqdui-aq, naef saqdaq baqdanae saflar pawshir-awr, buf-ir caer-ir luf byov-ir luf-awr, saflar nargawr baw-awr shir-eu mirkhanq-anr ir-eu garma kanr-anr canluf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, aqdui-euq shir-eu jeq nae daef-eu jeq parnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, nawr maqjan nar, Miqyaer-anr maqghoe Yeqsur-anr maqjan nar, maqya nya-a. Teumirnae, aryamq-anr maqdawq ni Yeqsur-anr yawkawr ma-aer lafjeuq shar-awr, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-awq. Nawq-euq nuima saflar ghaq, nuinoeq nuidur deuq dawqtawvluf Yeqsur-anr anaeq-awq. Aqdui yawmuiq yawjaq tsawrhaq naeq-aer cawq nar, tsawrhaq yawmuiq pyeuflar. Yawhaiq tsawrhaq naeq-aer cawq nar, yawhaiq tsawrhaq pyeuflar-eu lof-aer, naef-anr ghoe-eu deuq naef doer-eu lof-aer, dof-eu lof-aer doe-awr dof-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu jaq-eu Miqyaer naeq-aer cawq nar, Miqyaer muiq-eu jaq-eu lof-aer tsawrhaq khoerghaq khawf, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teulof-aer bipyeuf lar-eu laer, Miqyaer aqdui-euq maqmuiq maqjaq-eu yawlaeq yawca khawr-eu iqbax baqdanae yanar yagawr-awr, saflar paw yashir-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq daef-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq naeq-aer Miqyaer nae parnaeq laf ghaq-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur naeq-aer aqjeq jeq parnya ta laer aernar, uqshoe aer dzeur yaf-euq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr irshaq shaq-eu jeq yur-awr, Yeqsur khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq smrmuiq muiq-eu jeq yur-awr, aqdui-anr parnaeq laf-eu mae. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 9-anr hawsher, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqjox-aer mrnaeq laf-euq nga. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu khawf, aqdui gharduq irshaq shaq-eu jeq pyeufle-euq mae. Aqdui irshaq shaq-eu jeq, Miqyaer nae Yeqsur khoertav bafdav naeq-awr, Yeqsur smrmuiq muiq-eu jeq aqdui-anr parnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui-euq gharduq daqdan shaqdan-euq heu-aq, aqyawf smrmuiq muiqdui dui khawf, aqdui irshaq shaq-eu baqdanae aqdui smrmuiq bimuiq larni, Yeqsur khoerlof-aer mrle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq lafyaq aqdui-anr khartaf-eu yawqjeq navluf-anr taf mae. Pyurshuir-anr khawf taf taef-a. Aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf, aqdui gharduq irshaq shaqle-euq mae. Heugar oeq jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, khawf maeq janq-eu, nyiq jeq tiqjeq ircuf maef-eu, smr jeq tiqjeq dm ghaq dm lmr loq-eu, oeq jeq tiqjeq kharngeur-eu jeq mawf-eu, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav tafsaef ngae, heu oeq jeq loqlar mawflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu smrmuiq bimuiq mawf-eu nga laer aernar, shiqshaq jir paw sharnoeq-awr pyurshuir paw sharnoeq nar, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq guiqlanq dawq bimaeq-ir gar bi ymq-eu gharduq hawr-eu, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu jawrduq tsov gar ymq-eu gharduq loq mae. Aqdui pyurshuir maqjav nar, Miqyaer gar khawf maqmr nya-a. Maqmr nya-eu mirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr khawf smrmuiq bimuiq mawf mae. Irsaqleqlav sanqpaq Sawrlavmoq-anr sharnoeq sher. Aqyawf Miqyaer-anr pyurshuir maqshar-a. Mirkhanq yaq-anr uvlanr nyani yaqsiq tsawrganr Miqyaer-anr shar-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer Sawrlavmoq maqshar-euq gar keuvni pyurshuir ghawqmyani bif-awr, smrmuiq bimuiq duidui-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu jawrduq tsov-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-awr bif-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr heu Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr iqbax maqmr, yawhaiq jeq maqmr, yawjawf yawlaf jeq maqmr ni, smrmuiq muiq-eu lof-aer aqdui ghawrmawr yawmuiq yawshawr shawr laer, yawtsaq yawdawr dawr laer, sarjax if-eu lafkhoer yadaef yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr pyeuf-eu lof-aer aqdui pyeuflarni, aqdui-euq maqmuiq-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq aqdui-anr Miqyaer bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-euq shafdawr-eu jeq yur-awr nae, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr nae, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf parnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq shafdawr-eu jeq nae yawshaef khanqsaer parnaeq laf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqdui-euq shafdawr-eu jeq piluf mae. Teumirnae aqdui maeqhu paw daef ghae lef ngae, Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr bibyan lar-eu ghaq mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Aqdui arnavni shafdawr paq-aer ghae-eu nga. Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq heu, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf-awr, aqyawf-anr bighoe-awr, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer noeqtmq-awr baetaq-euq khawf, tsawrhaqzaq Miqyaer dawq-anr maqnar-aq ni naef-eu dawq-anr narhaq-awr nae, naef doer-eu lof-aer doer, naef khaiq-eu lof-aer khaiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teu uqtaf, tsawrhaqzaq dawqtawvluf yashir mae. Shir-awr shir-eu mirkhanq-anr nawmaf-euq saflar yazir yashir mae laer Miqyaer darcaev taq-eu khawf, Yeqsur aqduimaf-anr gaq-eu mirnae, aqdui-euq yawlaeq yawca shafdawr-eu jeq, Yeqsur aqyawf-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer parnaeq laf-awr, shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq ni, lafyaq khoertav aqdui-euq iqbax pi-awr kamq shirdan naeqlaf-euq mae. Yeqsur-aq, nawr muiqlarni gar mr ghaq mae. Nymq-mr-aq, aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq armar paw nuirluf mae. Aqdui muiqlar jaqlarni, aqdui baqdanae aqyawf yashir khawf daq maqga-aer, maqshafdawr-aer shirdan lawrdan naeqlaf-awr, aqdui-euq iqbax pi-awr lafyaq khoertav aqyawf-euq zir khawr-eu aqyawf-euq ghawrmawr daqmawf-awr lawrdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur nae guiqlanq janrnaeq laf-euq-aq, shiqshaq jir paw khawf taf, nuima ghawrmawr-anr khawf taf, saflar paw khawf taf-eu guiqlanq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, shafdawr-eu jeq anrluf mae. Teumirnae, Yeqsur lafyaq khoertav aqdui gharduq shafdawr-eu jeq yadaq dan-eu mae. Lafyaq khoertav yashir-eu tsawrhaq, tsawrhaq yawmuiq maqngeur-a. Yawhaiq jeq mr-eu mirnae yarkhaq dar-awr bishir-eu gharduq mae. Yeqsur yawmuiq yawshawr iqbax maqanr, yawhaiq tsawrhaq maqngeur-eu khawf, aqdui yawhaiq tsawrhaq mirnae, khaiq-eu tsawrhaq yaq-euq yawlaeq pidan-awr shirdan-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae Yeqsur-anr aqdui-euq iqbax bipyeuf lar-awr bishir dan-euq mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq par gaq naeqlaf-awr, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-euq khoer par yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav naeq-eu mae. Miqyaer Yeqsur-anr gaq-eu jeq khawr-eu, Yeqsur-anr khageuf-eu jeq yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf-awr parnaeq laf-awr, Miqyaer aqyawf-euq nymrjir lafkhoer khar-anr naeqlaf-euq mae. Miqyaer Yeqsur-anr khageuf-eu lof-aer, aqdui-anr khawf khageuf anr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqyawf-euq nymrkhanq yaq aqdui pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqdui-anr byaerdzae caeq, aqdui-euq danyar Yeqsur-anr byaerdzae-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu lof-aer aqdui-anr khawf khageuf naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 46-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae byaerdzae naeqlaf te laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav naeq-awr nae aqdui-anr khageuf naeqlaf-eu mae. Yeqsur-anr khageuf-eu jeq yur-awr, aqdui-anr bifpar naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur lafyaq khoertav ngeuqluf ngae, Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae byaerdzae naeqlaf te laer yawkhav-aer gur-awr, ngar tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mrjir ma laer aer-awr safcaev-euq mae. Yeqsur Aqda laer kur-eu, Miqyaer laer kur-eu mae. Yeqsur aqdui-euq iqbax piluf-eu daqluf-eu mirnae, Miqyaer nae byaerdzae-euq gar yadaq-eu mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr Aqda laer kurnya lar-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni maqjanr-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni jan-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer kur-eu ma. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq garkawv, Yawsanr Miqyaer khawr-eu aqdui-euq saflar tiqkawv lof-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir aqdui ghae Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq nar, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae aqdui-anr yaqkhaer yaqtaq-eu jeq, Miqyaer yur-awr Yeqsur-euq khoertav yurdav naeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr keuv-eu Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr yur-awr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Yeqsur khar pyeuf-eu jeq, Yeqsur khar anr-eu jeq, yawqjeq navluf Miqyaer yur-awr aqdui-anr bif-eu mae. Teumirnae, aqdui-anr of-eu jeqbir pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq ma laer aer gar nae, jeqbir heu-anr maqsiq nya-eu lof-aer yawdaef daefluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq jeqbir heudeuq Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui-anr Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar ya nar, iqbax maqtaq ni, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-anr iqbax maqtaq ni ya pyaeqnaeq mae. Teulof-aer janr-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu jeq yadmq dav ghae mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganrjanq taq-eu mae. Teumirnae, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq aqdui-anr yabi uvlanr-eu mae. Teulof-aer bi uvlanr-eu laer, Miqyaer aqdui-anr ghawrmawr tiq mawr taef-eu lafkhoer kur-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngae, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu, saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq shar-awq. Yeqsur-anr ghoeghoe-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Yeqsur-anr of-eu jeqbir dawqtawvluf-anr, Yeqsur-anr ghoe-awr kharjan-eu deuq yanya-eu mae. Aqdui iqbax lafkhoer shirluf ngae, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr bimuiq bijaq lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.